Tokotoru ngā toa nō Aotearoa ka whai wāhi atu ki te pō whawhai UFC ka tū ki Piripane, Ahitereiria tēnei pō horoi nei, ko Mark Hunt rātou ko James Te Huna ko Dylan The Villain Andrews. Kotahi wiki e toe ana ka tahuna e Dylan The Villain Andrews te riri, me te waiwai hoki o tōna waha. The stats are telling me I'm ready, you know, the numbers are saying I'm ready. With my with my doctors and and my body feels good and I'm I'm ready to go man. Kua waru wiki noa te uri nei o Tūhoe e whakangūngū ana, ko tēnei tana whawhai UFC tuatoru i tēnei tau tonu, ki a Clint Hester nō Atlanta, Amerika. I've worked a lot of stand up just cause I I know how Clint is, how good he is with his hands and conditioning man, you can the the last thing you want to do is get tired. He hoariri a Te Pōhoroi, engari e rua e rua kē a Hester rāua ko Dylan. I te kapa kotahi te tokorua i roto i te hōtaka whawhai Ultimate Fighter inā noa nei. He's very athletic, he's he's big, he's strong, he's young, he's learning, um, you know, I, I take my hat off to him, he's, he's an awesome athlete. Ka mutu ko tētahi atu aronga mō Dylan he whakamahu i tōna pokohiwi i tīhaea e ia i tana pakanga tuarua o te UFC i te mahuru kua hori. With my doctors and, and physio people that I've been working with, we've been combining the two and, and trying to get it back to where it needs to be, you know, in order to compete. Ā, e kore e kore mā te tautoko hoki a tōna whānau me ana tini apataki ia e hiki, ka pakarū mai ana te pakanga ki tōna wā kāinga, a Te Pōhoroi. Kereama Wright, atu i Piripane, Te Karere.